jompat bawa anak saya pergi bawa lari sama bini saya, barang-barang pun tertinggal semua. Tiada untuk di barang jelah. Apa-apa dalam rumah pun kami tidak sempat ambil lah. And then sekarang ni kami temporarily kami tinggal tempat nenek punya rumah lah. Malaysia 沙巴亚庇市临近卡兰沙南村，在2023年结束前发生一起严重火患，烧毁12间木屋，造成60人失去家园。其中有位行动不便的妇女不幸罹难，她的儿子在尝试拯救妈妈时严重被烧伤。她是无国籍的嘛，所以当医院要帮她收2400块的这个入院费的时候是，所以她就没有住院。后来我们的提妈的师姐哦，李月师姐发现到她的背部哦发脓了，所以我们就劝说她，希望她可以入院，然后由自己来帮她啦。Balik pergi Kinwan sana, tapi pakai kereta kami lah antar kau pergi sana. Itu bayaran kamu jangan susah. 所以他当下也同意了，就再次到回去医院洗伤口。火灾后，亚庇慈济志工马上动员，前往里卡市民众会堂关怀慰问受灾村民，确认受灾名单，准备临时生活物资和应急金，再发放给15户受灾的村民。Terima kasih banyak. Ada juga orang yang mengulurkan bantuan pada kami. Saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Yang bantuan untuk kami ini kami membeli untuk keperluan di dapur, karena tiada yang apa yang tertinggal. We don't know. Hidup ni.Circle, you know, like probably today kami punya kesusahan, maybe next time kesusahan lain orang. Yang dulu orang punya susah, tolong kami hari ini kami tolong orang kan, macam itulah. 爱的循环生生不息，善的传递延绵不断，让这份善念在亚庇卡兰沙南村延续下去。大爱新闻谢念祥吴永慧马来西亚报道。